Hola, Aplicados te da la bienvenida una vez más. El día de hoy repasaremos el trazo de la sílaba trabada PR. Esta sílaba se conforma por una P y una R. Veamos cómo trazarla. Empezaremos partiendo de los puntitos y siguiendo las líneas de guía, trabajando siempre de arriba hacia abajo y de izquierda a derecha. Para la P mayúscula realizaremos una línea recta que vaya de arriba hacia abajo y luego haremos una pancita en forma de media luna, deteniéndonos a la mitad del trazo vertical. Para la R haremos una línea de arriba hacia abajo, regresamos de abajo hacia arriba y salimos a la derecha para formar una curva. Prr. Muy bien, revisemos ahora la minúscula. Para la P volvemos a salir del puntito y vamos hacia abajo, y después la bolita. Para la R, una vez más de arriba hacia abajo, de abajo hacia arriba y hacia la derecha para formar una curva. Prr. Recuerda realizar el trazo por lo menos 5 veces para que lo domines. El sonido de esta sílaba trabada aparece en palabras como Praga, primavera y premio. ¿Puedes pensar en más palabras? Para realizar más ejercicios con esta sílaba, puedes seguir trabajando en este libro o en nuestras aplicaciones. Esperamos que te haya sido útil. ¡Hasta luego!